Iyo dah bia den dak balaki pado iduik bansek. Uda yo ino bana den pado binatang Uda buek yo. Ino baa? Yo, ka indak doh, Da. Jawi se nyo sampian rumpuik di urang punyonyo. Kok Uda dak ado batangguang jawab sajalah ka bini tu. Kecek Uda, Uda sayang ka den, cinta ka den. Cinta den ka kau mah. Kau tu pitih ka pitih se pangana kau. Baa lah ndak pitih ka pitih pangana den. Tu cinta tu ka den makan. Sorry ye, ndak ka kanyang paruik di cinta tu doh, Da. Dulu kan lah den kecekan ka Uda sabalun kito baralek.